السلام علیکم ناظرین، سیاست ٹی وی کے عالمی خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں جسیم نظامی۔ آئیے سب سے پہلے ڈالتے ہیں سرخیوں پر ایک نظر۔ کوئی نئی جنگ شروع نہیں کریں گے بلکہ جنگوں کو ختم کریں گے، ٹرمپ کا دوسری بار امریکی صدر بننے کے بعد خطاب۔ عالمی قائدین نے دوسری بار صدر منتخب ہونے پر ٹرمپ کو دی مبارکباد۔ وزیر اعظم مودی نے بھی دینا دوست کو دی مبارکباد۔ اسرائیل نے لبنان کی دارالحکومت بیروت پر فضائی حملوں میں 20 افراد کو کیا شہید۔ لبنان پر ایک دن میں 78 فضائی حملے۔ اختلافات زور پکڑ گئے، نیتن یاہو نے اپنے وزیر دفاع کو عہدے سے ہٹا دیا۔ اور سویڈن میں قرآن پاک کا نسخہ نزداتش کرنے والے ملعون کو جیل کی سزا۔ تو یہ تھے سرخیاں، خبریں تفصیل سے۔ ٹرمپ نے اپنے حامیوں سے خطاب کرتے ہوئے اپنی شاندار فتح کا اعلان کر دیا، حالانکہ صدارتی انتخابات کے نتائج کا باضابطہ اعلان ابھی نہیں ہوا ہے۔ ٹرمپ نے امریکی شہریوں سے انہیں غیر معمولی مینڈیٹ دینے کا بے حد شکریہ ادا کیا۔ پیش اس حوالے سے خاص رپورٹ۔ ٹرمپ نے اپنی فتح کا دعویٰ کر دیا۔ اپنے حامیوں سے خطاب کرتے ہوئے اپنی شاندار فتح کا ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا، حالانکہ صدارتی انتخابات کے نتائج کا باضابطہ اعلان ہونا باقی ہے۔ انہیں امریکہ کا 47واں صدر بننے کے لیے اب صرف 3 الیکٹورل ووٹ درکار ہیں۔ ریپبلکن پارٹی کے صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ نے 2024 کے امریکی صدارتی انتخابات میں پہلی 3 اہم ریاستیں جیت لی ہیں اور دعویٰ کیا کہ انہوں نے مجموعی انتخابات میں نائب صدر کمالا ہیرس کو شکست دے دی ہے۔ پام بیچ میں اپنی وکٹری اسپیچ دیتے ہوئے ٹرمپ نے کہا انہیں ایک ایسی فتح ملی ہے جسے امریکہ نے کبھی نہیں دیکھا۔ انہوں نے کہا امریکی شہریوں نے انہیں غیر معمولی مینڈیٹ دیا ہے۔ ٹرمپ نے کہا انہیں امید ہے کہ جب ان کے ووٹر ماضی میں مڑ کر دیکھیں گے تو یہ دن ان کی زندگی کے سب سے اہم دنوں میں سے ایک ہوگا۔ انہوں نے کہا ان کا اگلا دور امریکہ کا سنہری دور ہوگا۔ ٹرمپ نے کہا یہ امریکہ کے شہریوں کی شاندار فتح ہے۔ انہوں نے اپنی مہم کے نعرے آئیں امریکہ کو پھر سے عظیم بنانے کا استعمال کیا اور کہا اس فتح کے بعد ہم امریکہ کو ایک بار پھر عظیم بنانے کے قابل ہو جائیں گے۔ دوسری بار امریکی صدر منتخب ہونے والے ٹرمپ نے کہا یہ ملک کی تاریخ کی عظیم ترین سیاسی تحریک تھی۔ امریکہ کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے اور ہم اسے بہتر بنائیں گے۔ امریکہ کے زخموں پر مرہم رکھیں گے، امریکہ کو مضبوط بنانے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ ٹرمپ نے سرحدوں کو ٹھیک کرنے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ صدارتی انتخابات میں کامیابی پر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی تقریر میں نئی جنگیں شروع کرنے کے بجائے جاری جنگیں ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ صدارتی الیکشن میں کامیابی کے بعد فلوریڈا میں وکٹری اسپیچ کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ آج ہم نے تاریخ رقم کی ہے، امریکہ نئی بلندیوں پر پہنچے گا اور ملک کے تمام معاملات اب ٹھیک کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایسی کامیابی امریکی عوام نے پہلے کبھی نہیں دیکھی، ایسی سیاسی جیت اس سے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھی گئی۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ کو محفوظ، مضبوط اور خوشحال بناؤں گا اور امریکہ کو دوبارہ عظیم بنائیں گے۔ امریکہ میں سنہری دور کا بھی آغاز ہونے والا ہے۔ Our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And every citizen, I will fight for you, for your family and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to. And in addition to having won the battleground states of
North Carolina, I love these places. Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin. We are now winning in Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would result in us carrying at least 315 electoral votes. But it's much easier doing what the networks did or whoever called it, because there was no other path. There was no other path to victory. इस मौके पर अमेरिकी सदर इंतखाबात में कामयाबी के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने एलन मस्क को रिपब्लिकन पार्टी का नया स्टार करार दे दिया। टेस्ला और स्पेस एक्स जैसी कंपनियों के मालिक दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क ने सदारती इंतखाबात के दौरान डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत में पुरजोश मुहिम चलाई थी। दूसरी बार अमेरिकी सदर मुंतखब होने के बाद फ्लोरिडा में खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने एलन मस्क को हैरतअंगेज शख्स करते हुए रिपब्लिकन पार्टी में उनके बढ़ते हुए असर रसूख पर रोशनी भी डाली। ट्रंप की जीत के बाद हामियों ने जश्न मनाना शुरू कर दिया है। इधर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी सदर इंतखाबात में जीत पर मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद पेश की है और हिंदुस्तान अमेरिका जामे आलमी और स्ट्रेटेजिक साझेदारी को मजबूत बनाकर आलमी अमन के लिए काम करने की ख्वाहिश जाहिर की है। मिस्टर मोदी ने ट्विटर पर एक पोस्ट में लिखा कि मेरे दोस्त डोनाल्ड ट्रंप, आपकी तारीखी इंतखाबी जीत पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद। जैसा कि आप अपनी पिछली मुद्दत की कामयाबियों को आगे बढ़ा रहे हैं, इसी तरह आइंदा भी करते रहेंगे। कांग्रेस के सीनियर कायद शशि थरूर ने कनाडा में होने हुए मंदिर हमले को अफसोसनाक करार दिया है। मीडिया से बातचीत में थरूर ने इस किस्म की हरकत को कनाडा के लिए शर्मनाक करार दिया। उन्होंने कनाडा में खालिस्तान हामियों की बढ़ती हुई शरंगेजी को खुद इस मुल्क के लिए ख़तरनाक करार दिया है। It can be very misleading. You know, the truth of the matter is that the way they count in America, and it's a physical counting process, as you know, they start off with the less populated rural areas. In America, the dense population is all in the urban areas. Now, it so happens that rural areas are strongly Republican and Trump inclined in many, many states, whereas cities tend to be much more liberal and democratic inclined. And therefore, once the city votes come in, the picture is changing. Already the Associated Press news agency, which about 15-20 minutes ago had Trump in a very big lead, is now showing electoral college votes at 220 to 205. Very tight. So I think we just have to be prepared to wait until the final count is in. Plus there may be challenges, as we saw in 2020. The final result took a couple of days to come because Trump was challenging in 3-4 states. Let's see what happens. It looks like a very close election, come what may. So how do you see the winter session of the parliament is commencing from 25th of November and 26th of November. The government is celebrating the Constitution Day. In the old parliament. I mean, there is a certain irony to all this. Their abandonment of the old parliament itself in many ways symbolized their decision to completely break free of all the traditions and culture and politics of the past and create their new India. And now they're going back there to reaffirm a constitution that the Hindutva movement has always rejected. I find this quite amusing because having studied the works of Deendayal Upadhyay and Golwalkar and indeed many of the other RSS and Hindutva inclined writers, they all rejected the constitution. They said it's un-Indian, it doesn't have any soul of India, it should have been written for a Hindu Rashtra, and this is an Anglophile constitution written by English educated lawyers. They were very, very negative. Now they're celebrating it. So it's quite amusing. I think they've figured out that you can pay lip service to the letter of the constitution while in many cases violating its spirit. So how do you see the Indo-Canada issues going on? There are attacks on the Hindu temples. That's shocking. I mean, I think the Canadians ought to be really concerned and even ashamed that they're getting such a worldwide reputation, and including in some parts of their own country, for being an enabler, facilitator and harborer of extremists and terrorists. It's really sad. I mean, to this day, as you know, no one has been effectively punished for the Air India bombing that killed 360 people in 1985. Indeed, the gentleman who has publicly taken credit for that bombing is considered a hero by one of Mr. Justin Trudeau's closest allies, Jagmeet Singh, who heads the NDP. On top of that, you've got a situation where people of extreme opinions who advocate terror and killing in India are running rampant and running free. And that's why these are the elements who have come and attacked Hindus in the temple in Brampton. I think this entire incident has been one more sort of shameful reminder of how low Canada has allowed itself to sink because of short-term petty politics.
they should have maintained certain standards. I mean, there is really no equivalent, I think, anywhere else of the kind of running amok that the so-called Khalistani movement, which has no traction anywhere else except in Canada, is having. And what's frustrating about this for all of us watching in India is that we actually valued a good relationship with Canada. उधर इसराइल ने लबनान की दारकूमत बैरूत पर फ़िज़ाई हमलों में 20 अफराद को शहीद कर दिया है। इसराइल ने लबनान पर एक दिन में 78 फ़िज़ाई हमले किए हैं। बैरूत के जुनूब में फ़रदा कस्बे की इमारतें इसराइल हमलों का निशाना बनी, जिसमें एक इमारत की मुकम्मल तबाही के नतीजे में 20 अफराद जाँ भाग हो गए। हिज़्बुल्लाह इसराइली फ़ौज को जवाबी कार्रवाई कर रही है, जबकि झड़पों के नतीजे में इसराइली अनासिर को कुछ मकामा से पसकदमी भी करना पड़ी है। इंटरनेशनल रेड क्रॉस और रेड क्रिसेंट सोसाइटीज़ फेडरेशन ने इसराइली हमलों की जद में आने वाले लबनान के लिए हंगामी इमदाद मुहिम शुरू कर दी है। ये बताया गया है कि हमलों से मुतासर होने वाले तकरीबन 6 लाख अफराद को फौरी और तवील मुद्दती इमदाद फराहम करने की सख्त ज़रूरत है। दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने दौरान जंग इसराइली वज़ीर दिफा योआफ गैलेंट को बरतरफ कर दिया है। योआफ गैलेंट की जगह मौजूदा इसराइली वज़ीर ख़ारजा इसराइल कॉटन वज़ारत दिफा का ख़लमदान संभालेंगे। इसराइली मीडिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर से जारी होने वाले ख़त में योआफ गैलेंट को कहा गया है कि इस ख़त के मौसूल होने के 48 घंटे के बाद वो वज़ीर दिफा के ओहदे से बरतरफ हो जाएंगे। नेतन्याहू ने अपने वीडियो में बयान में कहा है कि जंग के इब्तिदाई दिनों में हमारे दरमियान एतमाद था, लेकिन गुज़िश्ता कुछ महीनों में वह एतमाद क़ायम नहीं रहा। योआफ गैलेंट की ने गुज़िश्ता रोज़ 7,000 ख़दमत पसंद यहूदियों को इसराइली फ़ौज में भर्ती करने की मंजूरी दी थी। दूसरी जानिब इसराइली अपोजिशन जमातों की जानिब से कहा गया है कि नेतन्याहू सियासी मफादात के लिए कौमी सलामती को दाव पर लगा रहे हैं। आपको याद होगा कि स्वीडन में इंतहाई दाएं बाजू के कारकुन रास्मोस पालुडान ने कुरान का एक नुस्खा जला दिया था, जिस पर बैनुल-अक़वामी सतह पर गम गुस्से का इजहार किया गया था। अदालत ने कहा है कि उनकी हरकतें इस्लाम पर तनकीद के बजाय मुसलमानों को बदनाम करने के लिए थे। स्वीडन की एक अदालत ने सन 2002 मुजाहरों के दौरान मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत पर मबनी इश्ताल अंगेज़ी के इल्ज़ामात में इंतहाई दाएं बाजू के एक कारकुन को 4 महीने की क़ैद की सज़ा सुनाई है। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नज़र। कोई नई जंग शुरू नहीं करेंगे बल्कि जंगों को ख़त्म करेंगे, ट्रंप का दूसरी बार अमेरिकी सदर बनने के बाद खिताब। आलमी कायदीन ने दूसरी बार सदर मुंतखब होने पर ट्रंप को दी मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने भी देना दोस्त को दी मुबारकबाद। इसराइल ने लबनान की दारकूमत बैरूत पर फ़िज़ाई हमलों में 20 अफराद को किया शहीद। लबनान पर एक दिन में 78 फ़िज़ाई हमले। इख्तलाफात ज़ोर पकड़ गए, नेतन्याहू ने अपने वज़ीर दिफा को ओहदे से हटा दिया। और स्वीडन में कुरान पाक का नुस्खा नाजातिश करने वाले मलऊन को जेल की सज़ा। तो नाज़रीन, सियासत टीवी के आलमी ख़बरनामे में आज बस इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप बने रहें सियासत टीवी के साथ, और मुझे और सियासत टीवी की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।